resumo más o menos. Por fin, así nos calmamos. Fui muy dura contigo, pero fue porque me heriste con la forma en que manejaste lo de Liz. Quiero que volvamos a lo de antes. Sabes, hablar, a pasar el rato y a ver cómo está la otra. Por eso quería disculparme por mis errores. La culpa en parte también es mía. Sé que fui dura con Kelsey y no es justo para ella. No quiero pelear contigo. Te quiero.